Kõige kurvem asi armastuse juures ei ole alati lahkuminek, vaid hetk, kui kaks inimest, kes kunagi vaatasid teineteist nagu kodu, hakkavad vaatama teineteist nagu ootu. Alguses nad nägid teineteises elu mitte täiuslikkust, vaid võimalust, kohta, kuhu saab ehitada vaikust, naeru, turvalisust, ühiseid hommikuid, ühiseid unistusi. Ja sellepärast nad hoidsid teineteist ettevaatlikult nagu midagi püha. Nad tänasid väikeste asjade eest, nad kuulasid, nad märkasid, nad ei tahtnud võita teineteist. Nad tahtsid kaitsta seda ühendust. Sest kuni inimene näeb teise silmades, sina oled keegi, kellega ma tahan elu ehitada, siis süda jääb pehmeks. Aga kõige hirmsam muutus ei juhtu alati karjudes, vahel juhtub see vaikselt. Üks trinker korraga, üks solvumine korraga, üks kaitsemehhanism korraga. Ja ühel päeval partner enam ei näe minu inimene, vaid inimene, kes võib mulle haiget teha. Ja see ongi paradoks, sama inimene, kelle kõrval sa kunagi rahunesid, võib hiljem muutuda inimeseks, kelle kõrval närvisüsteem läheb valvesse. Mitte alati sellepärast, et keegi oleks koletis, vaid sellepärast, et valu, hirm, vaikimine, kaitsed, ütlemata asjad, lahendamata haavad muutsid pilti. Ja kui pilt muutub, muutub energia. Kui inimene näeb partnerit kui ehitajat, siis ta tahab anda. Kui inimene näeb partnerit kui hävitajat, siis ta hakkab kaitsma. Ja kaitses kaob pehmus. Nad ei räägi enam, et mõista, nad räägivad, et ellu jääda. Nad ei kuula enam südant, nad kuulavad ohtu. Ja isegi armastus võib hakata kõlama nagu kontroll, surve, rünnak või vajadus ennast kaitsta. Mitte sellepärast, et armastus oleks kadunud, vaid sellepärast, et närvisüsteem ei tunne enam turvalisust. Kui kurb on mõelda, et inimesed, kes kunagi lubasid mina hoian sind, võivad hiljem teineteise juures väriseda nagu sõjas. Ja kõige valusam osa, vahel mõlemad ikka veel armastavad, aga nad ei näe enam teineteist läbi armastuse. Nad näevad teineteist läbi haavade. Ja võib-olla tervenemine algab sellest, kui kaks inimest ei küsi enam ainult, kes alustas või kellel on õigus, vaid küsivad, kuidas me õppisime teineteist kartma, millal me lõpetasime teineteise hoidmise. Ja kas meis on veel midagi, mis mäletab, et me kunagi tahtsime koos ehitada, mitte hävitada. Sest armastus ei püsi ainult tunnetes, armastus püsib selles, kuidas inimesed teineteist näevad. Kas vaenlasena või inimesena, kellega koos elu ehitada.